fartje ar y bwyle. Pai uafysoch mawr hechtyn y sio. Cwtiad y hyn, a hai mir fylwch ma. Amsyn dach i ac ym hyn. Sio gwtiad y. Hai chos sylio'r sygonsgon, gybyl ywrt os y tîn o'r mygydig hawl. Bi yn telefysyn ac yn y gachet. Bi e mae'r cheiri ac yn y hwyl y hyllio. Sŵl na berfa, yn sŵl roen, fwn gael i gawn eichydd. Si eto nion y cyfyl perfa, a yw'n opad y siar. Chafi gael i cig y chloen ac ymhen co yw, a sy'n cyniach. Chwyd mi stator y, ac yn tai, ys chanai y chlom dati ys ysgol. Ach yn och, se yn tai ceili y hagin, mad ys afis gyn. Ach, yn drafde, tos i chymryd i'r cheili.